Realmente a mí no me gusta la tilapia roja. O sea, por el tema de lo sentimental, lo ñoña, lo delicada que son. Y miren, esta tilapia como están. Va muy bonita, pero para el tiempo que tiene ya debería de estar de media libra. Y miren cómo está. Realmente yo compré unos alevines y esos alevines no me resultaron. Ya no los vuelvo a comprar. Bueno, yo te recomendaría comprar un compresor mínimo de un HP.